Now that you've heard the prophet's appeal, basically, to Paulino and Peter Gatdet to stop attacks on all Southerners and aim their guns in a better direction, now we're returning again to carry our story a little further, and we are going to listen to the voice of Peter Gatdet Yaka into my tape recorder, sending a message back to the prophet and indirectly Martin Machot. And he is not happy. This tape recording, I think, is very revealing. Why? Because in it, Peter Gatdet Yaka himself explains that as far as the Khartoum government is concerned, you can leave it and come back. They always welcome you. And he also goes on to explain how all of his arms, all of his military support, and the recruits that were being dragged at that point, basically Southerners, predominantly Nuer, off the streets of Khartoum, forcibly shipped down to him in Mankien. That's all government resources. But what he's really worried about is the oil and who's going to control the area with the oil when the war or when the elections, as he put it, happen. So, a key, key moment. After this video, I will make one more where I visited the prophet again in May 2003. A few months later, he was safely back in his home. He had heard these messages from both Peter Gatdet and Paulino Matip, and he felt very secure and very happy, both with the fact that the message was conveyed. As a last point, it's impossible to really realize how difficult it was for people who knew each other well for decades somehow to talk to each other if they were allied on opposite sides of the military divide. Trying to travel by foot across, this could be death, right? So I felt very, very privileged that I could safely carry these messages back and forth. And in this instance, I think the result was a good one. So, thank you very much. Let's listen to the tapes. Kä ram mi ruacɛ ɣän Peter Gatdet. Ruac in dee la̱r yɛ yɛn nɛɛkɔ diaal ji̱n Macɔɔt ɛ wut in di̱i̱t ni Gatdɛɛŋ. Ɛ cap mɔmɔ cap bulä. Nyuuthɛ ni ɣöö yɛn nɛy dɔ diaal ɔ thil kɔn mec kä lɛ ɣän cäŋ i̱ käny ŋä piny mëë ya gua̱c kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ni kä Nairobi biɛ jiö ji̱ Macɔɔt ɛ ji̱ ram kɛl mi ŋäc jɛ. Biɛ jiö mɔ lat in tɔ̱ɔ̱n mɔ biɛ jiö la̱t ɛ la̱t mɛ. Ciɛ ciöör ma tiɛp biɛ jiö ŋän ɛ ɣän muk thul mɔ mɔ dec. Kɛ mä ya burä gal i̱ banɛ nyieny ɛ jɔcdä ɛn jɛ nëë cia ko̱r kɛ ɣöö yɛn cia lar i̱ bi rɔɔdu woc kä ma tekɛ ɣän gatdɛ dhɔaarɛ ɣän wutdɛ ɣän wanɛ. Ɣän ta̱a̱ kɛ naath tin tɔ̱ nɛɛkä biɛ jiö nɛɛkä diaal cikɛ ben kä ŋä. Lutdɛ mi cikɛ ben kä ŋä cä kɛ moc mäc kɛ jiec ɛn täätdi mi yiëëthɛ yɛ cä yiëëth kɛ yɛ kɛ ciöt ma tiɛp mä tɛɛkɛ ram mi li̱w kɛ nɛy te li̱w yärkɛ nɛ kɛ nɛy ti nyuak kɛ lia̱a̱ti. Kɛ mä go̱o̱rɛ wä kɔn i̱ banɛ a bul cuɔrɛ joc ni cap mä bia cap joc kä ja̱a̱ŋ bi Gatdɛɛŋ ji̱n Gatdɛɛŋ puɔ̱nydu luny ni ni cieendu ci te ko̱ra kɔn kɛ kɔn jiec. Dɛŋ Kuothda ji̱n ɛ ji̱n gua̱a̱ra nyuurä ni cieendu ɛn mi wa ben la̱t mi jiääk cieendu biɛ ŋa̱c a i̱ lät kä mi jiääk ɛ gat dhɔaar. Ti pee ma cɔ̱a̱t ya i̱ lät kä mi jiääk ɛ ma cɔ̱ɔ̱t biɛ ŋa̱c ɛ gat dhɔaar. Biɛ jiö ɣän ram mi dee ŋä woc wi̱c bulä mɛ yɛ da̱k biɛl wi̱c biɛ jiö yɛ da̱k ga̱a̱c yɛr caak biɛ jiö yɛ ba da̱k ma kal kuɔl kɛ lath ki̱i̱rä kɛ tɔ̱. Biɛ jiö nɛy diaal mëë dan näŋ kɛ ŋän raar kä ɣöö bikɛ a Jinubin. Kɛ la̱r Jinubin ci ram mëë dee wä näk kɛ ciötdiɛn kä ɣöö ŋän ga̱a̱ŋ kɛ ri̱c ni tin go̱o̱r kɛ kɛ Jinubin. Cɛ da̱ŋ ŋän. Biɛ jiö ni kua̱ tɛɛr ɛn tääri mä kuecä jɛ tɛɛr ɛ ɣöö cia lar ɛ ŋän dee la jalap biɛ jiö ci ŋän ɛ jalap ɛn dhɔr ɛ lät ɛ ŋän kɛ li̱wdɛ kul lät ɛ ŋän. Cɛ lar ɛ lät, cɛ Mayan lät, cɛ dhɔr yual biɛ lät, cɛ Kirial lät, cɛ Rial lät, cɛ Cɔt Cäär lät, cɛ Nhiadiw lät. Kul luŋ gua̱th diaal lät ɛ ŋän ɣän kuääriɛn. Kɛ mi yɔw gɔaa kä ɣöö ci Jinub bä cɛ gɔaa mä ɣän ɛ gɔaa Jinub. Thilɛ gɔaa Jinub mi dee bɛ näk ni ŋä kɛ hakɛr niay kɛ na lät kä duɔ̱ɔ̱r biɛ jiö min dee lät yɛ. Dee jiö ni yɛ mɔ bɔrɛ di mɔ biɛ jiö kuɛ yɛ päl ɛn kam na kɔn ɛ mä ti biɛ jiö kumɛ Thudan pɛ ram ɛ luäk ɛ. Ɣän ta̱a̱ kɛ mäc a moc mäc cɛ na ŋi̱ec cɛ tekɛ jiec ciɛ mä ti bä nɔ yieth yɛ mɔ yieth ni ŋän kɛ yɛ. Kɛ ɣöö la̱rɛ jɛ gal i̱ cia la wun ni dhɔr ɛn ko̱r tɛɛr nɛ jɛ kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ dhɔaar mi go̱o̱n ɛ mal palɛ ciöör kä ɣöö Gäräŋ. Matdɛ rɔ̱dun ɛ yɛn la bul kɔn diaal muɔ̱cnɛ rɔ gua̱a̱m mi banɛ duɔl thi̱n bi lia̱a̱ bul thil. Mi wiaa wä ŋuɔ̱tni kä ɣöö yɛn ɛ Garaŋ bä yua̱r mac kɛ ciöör Garaŋ mäni kɔn run ɛ tɔ bi tek kɛ kɔn ɔ kiɛ bi li̱w kɛ kɔn tɔ. Bikɛ jiön ti diaal i̱ yal lat kɛn diaal kɛ kac biɛ jiök kuäärä ma ti puɔ̱ yakɛ. Biɛ jiök kumɛ Thudan ɛ mäkdɛ nɛɛni diaal biɛ jiök tekɛ thi̱n ɛ nɛy diaal ëë ci nyieny kɛ kumɛ Thudan kä yikɛ loc kä jɛ. Kɛ mɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ la muk thul. Mi nyieeny kɛ naath kɛ ɣöö cia lar banɛ nyieny cäŋ i̱ ben ɣän Nairobi ɛ cɔl yɛn Bul diaal kul. Yɛn ruac lar kɛ Riek Macar ɔ kɛnɛ Taban Dɛŋ wä rɛy liŋ ɛ kac. Ɣän mëë ta̱a̱ wanɛ mi go̱o̱rkɛ ni näkdä kɛ ɣöö lo̱kɛ jɛn ɣöö mi mal ben ci Nuäär bia kuäär guäth ɛ te beny dhi̱n thi̱n ɛ jɛn ëë wa nööŋ kɛ duɔl col. Kɛ kui̱dun kɛ ŋɔak yɛn Bul ya bi burä tɔ̱ mi yual i̱ Junub, Junub mɛn i̱ ciöör Garaŋ bia jiök män yɛn nɛy ti bo̱o̱ri ruac kɛ naath ti ŋa̱c jɛ kɛn ɛn Junub ciɛ duŋ Garaŋ ɛ duŋ nɛɛni diaal män kɔn Bul ta̱nɛ thi̱n. Ɣän yäŋ ta̱nɛ ɣä Karthum bia ŋa̱c ba den ɣöö ŋän kuäär kɛɛl kä Junub. Kɛ mɛ tɛ̈r nɛ mɛ mëë ya lar bia lar nɛ Garaŋ i̱ jɛn i̱ ya duŋ kɛ ja̱a̱ŋ ruäth Nyimbɔɔl. Luɔm kɛ män, naŋ kɛ ɣɔ̱k, ka̱p kɛ gaat, kɛ kac ɛmɛɛt ɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɣä kac ɣän mɔ tëë yɛ mɔ dhɔr yɔl kuac dieth kɛ mɔ thi̱n. Riaak ɛmɛ law di juul ɛ dieth kɛ mɔ thi̱n. Thilɛ cap kɛl bi dee nyaatdä käp kuɔk, kä thilɛ cap ɛ dee kuec, kä thilɛ yak rat dee naŋ. Ɣän kuäär yɛn kɛ diaal män ji̱n bä cɔɔt. Biɛ jiök min dee lueek yɛn dee lueek kac. Kɛ mi yal a nɛ Garaŋ nyuɔrɛ liɛp kɛ jɛ kɛ ɣöö malɛ ya lat ya wä bi wä te mi yual i̱ ti ka bat nyuɔrɛ law nɛ Garaŋ ro̱l ja̱a̱n cä kɛl banɛ bi jiɛ. Mɔ wiaa ŋun yɛn wanɛ yɛ ko̱r bi ka̱p cuɔ̱ŋ la̱a̱t ɛ ɣöö ŋua̱th rɔ diaal bä käp ɣän diaal kuluk. Cäŋ ɛn ɛ gua̱a̱k kɛɛl yɛ bi duɔth kɛ yɛ. Ji̱n Gatdɛŋ puɔ̱nydu bi nyuur ciëëndu la wur mi di̱i̱t mi thilɛ mi ro̱mä kɛ kɔk kulu kulu. Kɛ gaat kui̱ a nöŋ ko̱rɛ gat yɛ ko̱rɛ thia̱k ɛmɔ yi gatdu mɔ mi tɛk gat mi dee li̱w cäŋ ɛmɔ dee näk ɣöö ɛŋu nöŋ kɛ gaat ku ti caap ko̱rɛ gat ɛmɔ ɛ kɛ la caap. Ji̱n nyuur guäth ɣɔɔku ɣöö ni ruäth Nyimbɔɔl lätdi wi̱ni ni ca̱ru yɛn ciëëndu thilɛ jɛ lam mi bäkä ji̱ yäŋ ɛn ɛ kɛ lɛk lotdɛ ni ɣöö kɔn mi nyieny kɔn gat mi lar ɛ kɛn ɛ bak ku nyieny. Kɛ ɣöö yiëë burɛ kɔn nɛ Garaŋ. Garaŋ naŋ kɛ ŋän thi̱n mäni ma cɔɔt wec nyuɔ̱th ŋän Garaŋ. Yɛn diaal kul wä ŋän ni wec nyuɔ̱th Garaŋ kɛ mi ya Garaŋ ŋa̱c. Lotdɛ ni ɣöö bɔrɛ Kuoth cɛ luäk kɛ wec ya Garaŋ ŋa̱c. Cuarɛ yɛ nyɔk ɛn ɣöö bia lar ɛ nak kɛ kɔk Gatdet. Nak rɔ̱dun kärɔ̱ biɛ jiök mëë yɛ no̱o̱ŋ tal poon. Kɛ wur yual bi ma̱a̱r mëë ya yɛn ya naŋ ni yiɛc. Nɛ kɔ diaal kul cia ɣɔ̱kiɛn diaal naŋ cia kɔa cia kɛ yiɛn. Ɣal tɛɛkɛ mal ci rɔw mal nɔ kɛ yɛn bi go̱o̱rɛ da̱k ciek. Ko cia jieen a kɛ li̱wdɛ da̱a̱n ɛ jɛ mëë da̱k cieen a kɛ tɛɛ mëë naŋ a dɛl ran naŋ dhɔɔdɛ cia. Ka yam biɛl wi̱i̱ naŋ ka yam Makal Kuɔl naŋ. Biɛ jiök kä ruac lat kɛ Makal Kuɔl burɛ tɛkɛ wur mi yual i̱ nyiir mëë nä. Biɛ jiök näk nyiir cär nɛ ji̱n Makal gaat muɔɔr ya däman i̱ nyiir nä. Kä ya cieŋ gat kɛ jäl nä. Kä cieŋ gat kɛ jäl te kuɔl thi wee tɔ ca yɛ nä. Biɛ jiök ɛn da̱k bulä ɛn do̱r ɛmɛ mi go̱o̱r ni wä bɛ gɔaa jɔal ni yɛ kɛ lat kɛ mi can yɛ go̱o̱r banɛ yɛ lat kɛ lia̱a̱n cuɔ̱ŋ yɛn ɣän kɛl nyɔa yɛ kɛ lat. Cuɔrɛ tin diaal kɔn ruɔrɛ lat jiök kɛ nɛ ruac ɛmɛ ɛn ta̱a̱ kɛ jiec mi muɔc jiec ma tiɛp kɛ kuäär ɛŋän. Cä no̱o̱ŋ mec kä yɛn ŋi̱eec ca jiec nyieny ɛ naath. Cuɔrɛ ŋä nyɔk kɛ cuɔrɛ ma tim nyɔk kɛ thiec ruacdan kɔn yɛn ɛ däk piny kɛ ma tim ni mëë ɛ ma tim lɔ̱ŋ ni lɔ̱ŋ ɛ ŋän nyieny kɛ yɛmɛ koc yɛn i̱ yaŋ i̱ woc kuäärä. Ɛn jɛn ko̱r kuäärä ni yan ɛ tɛɛr kɛ ma tim ni yan ɛ ma tim woc kɔn ni yan ɛ nyieny. Koc yaŋ ɛ woc ɛ tääk lɛn ɛ nyieny. Rial ɛn rɔ̱dun ɛ kä kä ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ ko̱o̱r kä mi go̱o̱r ɛ mal palɛ ciöör kä ɣöö Gäräŋ. Kulɛ kulɛ palɛ nɔ ruacnɛ lɔw thol kulɛ banɛ kulɛ bä wä mal kɔn diaal mɛ yɛn ɛ mal ɛ duundun duec jiök män ŋän ta̱a̱ thi̱n ɛ mal. Nhɔakä mal kä ɣöö bi thukdan ni diaal tek kä nhɔakä ɣöö kɔn banɛ tek kɔn bul. Ciöt ja̱a̱n ɛmɔ bɛ kɔn thuk kɔn diaal banɛ dhil rɔ̱ jɛ ko̱r käp cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kuɛ ya päl ɛ ruac ma tim wärɛ thɛy nyɔk kek wärɛ ma tim nyɔk kek ŋa̱c yɛ ko̱r ɛ ko̱r ɛ kä yɛ käp cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi jiöny jɛn yɛ la rɛy thuɔ̱ɔ̱m ɛ a nuŋ ɛ nyɛk kɛ wa̱a̱ ɛmɔ bia nyɔɔn ɛ li̱eŋ thi̱n mä go̱o̱r ɛ thuɔ̱ɔ̱c ji̱n Gatdɛŋ ciöl ɛ kɔ mal ɛ law gaat dhɔaar kɔn diaal jiön ɛ gaat ɛ bia kä cɔl ŋä kɔn ɛ kɔ ba wä bä ruac guäth kɛɛl dɛŋ mä ŋot ɛ Kuoth cɔl kɔ kɔn diaal ba wä bä ruac law gaat bulä bia gua̱n dui̱r ɛ daw lɛ ŋa̱c gaat ɛ kɛ lath keer kä däŋ ɛ woc ma cɔ̱ dɛŋ kiɛ däŋ ɛ woc ma kal kuɔl kiɛ däŋ ɛ woc biɛl wi̱i̱ leeny kɛ män ɛ wä kɛ wä li̱w ni kuäär kä kɛ. Kä mëë ciöör bulä ŋän wur bulä kɛ mëë mac cä rɔɔdɛ no̱o̱ŋ mëë yɛn jɛn na̱k ɣän kä mɔ cuɔrɛ nyɔɔc ciöör ɛ a wä li̱w ni nɛy ti te pen ti na̱k nän rɔ kɔn diaal. Kuanɛ rɔ nä mi gɔaa ɛn lia̱a̱ kä mi lo̱o̱cä ji̱n Gatdɛŋ ji̱ la gua̱n mal i̱ yuɔrɛ Gäräŋ no̱o̱ŋ ɛ ben ji̱n Gatdɛŋ kɛɛl kɛ dhuk batdɛ tɔ̱. Bikɛ no̱o̱ŋ ɣän duɔl nɛ ɣä biɛ kuay ɣän duɔl nɛ ɣä ti̱i̱r ɣän duɔl nɛ kiɛ ma yɛn cɔal ŋä ban duɔl. Cän bia bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ni na̱k yɛ thi̱n ɛ lɛ̱ŋ kä mëë puɔ̱t bul ɛ yɛn. Mëë yia bul puɔ̱t rɛw Gatdet woc kua woc ni ɛn bul ëë la pua̱t ɛ ɣa̱l mi yia bɛc rɛ ŋa̱c ɛn täätdi mɛ wä bɛc lia̱a̱. Kä kuɛ lar ɛ yia dui̱r kä mëë cia jek yɛ kɛrɛ dui̱r kä gɔaa ni ɣöö ram mi nyuur guäthdɛ bi rɛ dit cuɔrɛ mä tim nyɔk kek nyieny ni ŋän kɛ yɛ. Ɛ ner ni yɛ jɛ thuɔ̱k.